Tujuanna Puang Allah Ta'ala napatuoki, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepadaku. Diolaki massompa, isuroki massompa. Kero diarengngi esengngi massompa, tania bang makkeda massempajang. Iya. Maega rupanna ero lalengnge massompa, yang penting yang disembah itu hanya satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi melo tulung. Dikanenggi. Ya. Hati-hati sini tomatoa malebbi'ki hadere. Makkukkuewe terkadang idi rupa tauwe mega ladde puatta. Ipancaji puanni ajue, ipancaji puanni kiburu'e. Padahal setiap kali kita salat, kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi mellau tulung. Ih, manessai. Ini penting. Kapan ini rusak? Nauzubillah min zalik. Segala amalnya diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, Bapak yang hadir, orang bisa berubah akidah karena apa? Ingin cepat kaya. Te, ako melo sogi tauwe, marommo tu berubah akidah. Ya. Saya sengaja sampaikan ini karena waktu saya ke Jawa, ya, studi banding, engka sahabatku monro koro, malewa curita ye. Engka sahabatku monro koro, siang otoangnga, pas di Malang itu, di Batu, tempatnya apel itu. Makkeda ero anggotae, kita lihat itu stasiun itu Gunung Kawi, he. Kenapa Gunung Kawi? Katanya, paling banyak datang di situ orang Bugis. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sini, lo toki mangkalingi saddatai lagi. Ya, oke. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Hajja Pungenceng. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini, tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau, mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, tabe mabbicara aga naro? Mabbicara ogi na. Ya. Manda bisa paham. Oh, ya. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perlu dipahami, makkeda itu di tolinoe, kita ini sebagai hanya tamu di muka bumi ini. Tamu maki okko lino. Diasengnge tamu, de' namelo monro. Selesai urusan pulang. Makkotoni ronrotta ri lino, iya kita ini sebagai tamu. Bettuanna de' to melo monro. Musti salaiwi iye lino. Meloki ciaki, musti jokkaki. Niga taroki? Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala taroki na alena melo malai, tidak ada yang bisa menghalangi. Pappada-pada iya ko engka gagatta nenra tauwe. Iya ko punnana loni malai, degaga wedding tahangi, degaga wedding halangi. Anukku melo wala. Makanya mati itu tidak bisa dibeli dengan uang. Mati itu tidak bisa ditukar dengan jabatan. Mati itu adalah hak prerogatifnya Allah. Narapi wettunna musti jokkaki, de'ga yaseng. Mo sikokong waramparanna tauwe, sitanre-tanrena jabatanna, narapi wettunna nappai mada tauwe takkajenna manni pakkampong. Nappaki madang. Iya siobbi loki mita amureta, lettu mi takkajenna nasai wettu mani natajeng. Yobbi si tau jago majjampi losi mite nasai tabe wettu mani natajengi. Degaga naiwata. Kita tinggal menunggu berpisahnya roh dengan jasad. Ya. Makanya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Kita hidup di dunia ini apa tujuannya Allah memberikan kesempatan untuk hidup? Tujuanna Puang Allah Ta'ala napatuoki, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepadaku. Iyolo massompa, isuroki massompa. Kero diarengngi esengngi massompa, tania bang makkeda massempajang. Iya. Maega rupanna ero lalengnge massompa, yang penting yang disembah itu hanya satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi melo tulung. Dikanengge. Ya. Hati-hati sini teman-teman lebih ke hadewe. Makukkuewe terkadang idi rupa tauwe mega ladde puatta. Ipancaji puanni ajue, ipancaji puanni kiburu'e. Padahal setiap kali kita salat, kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi mellau tulung. Ih, manessai. Ini penting. Kapan ini rusak? Nauzubillah min zalik. Segala amalnya diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, yang hadir, orang bisa berubah akidah karena apa? Ingin cepat kaya. Te, ako melo sogi tau, marommo tu berubah akidah. Ya. Saya sengaja sampaikan ini karena waktu saya ke Jawa, ya, studi banding, engka sahabatku monro koro, malewa curita ye. Engka sahabatku monro koro, siang otoangnga, pas di Malang itu, di Batu, tempatnya Apel itu. Makkeda ero anggotae, kita lihat itu sase itu Gunung Kawi. Kenapa Gunung Kawi? Katanya, paling banyak datang di situ orang Bugis. Ka mari girogi na mega lokkoro, ternyata lommi lo asogireng koro. Nauzubillah min zalik, Bapak Ibu yang hadir. Kalelleng usedding apa ogi ka. Ka makkeda mega koro ogi lao. Begitu katanya dia sudah minta kembali, sukses, laisuni lokkoro mempersembahkan sesuatu. Engkana maggere tedong, engkana maggere bembe. Ini nauzubillah min zalik. Hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Tabe Budi, makkunreja itu marommo maseka mesogi. Ayo. Ah, mucia makkalawa, karo te melli manenni oto. Idi turi makkomi. Pura manenni melli oto bali bola, idi turi makkomuki, itu melo tona mangoto de pakaboto. Makkeda toni lakkainna pekkoni pole carana. Siko mettomi jama-jamata sedde, engka gare kuro tollomi lao sogireng. Iyako i makurangi ise'na kantongnge na makurang toni teppe'e, ah, ini biasa. Kadang orang berubah akidah hanya karena apa? Hanya karena ingin sembuh dari penyakitnya. Tani kasi malasa, turingka toni to pangarika loji kuri. Iyaro lasai koro. Engka koro he. Ya berangkat tanpa harus mempertanyakan. Ya, desa na marigaga idi yako to malasa majappi-jappi de na marigaga. Sepengetahuan saya boleh majappi to. Engka to makkukkuewe de namelo ijappi. Itu. Selama majjappinna ero bersumber dari Al-Quran, itu. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asy-syifa, obat. Selain itu rahmat, pammase. Jadi de' namarigaga ya ko engka malasa-lasa melo mabbura dengan cara apa? Ambil air, bacakan suratul Fatihah. Iya, 41 kali, niatnya apa? Air itu, Bapak Ibu sekalian, itu bisa mampu menyembuhkan segala macam penyakit ketika sering diperdengarkan bacaan Al-Quran. Iya, saya 3 hari di Jakarta mengikuti pelatihan tentang air. Ko tomini ro wissengngi makkadero pale wae maringkalinga. Iya, ko tau de' nengka nagguru sa, mana engka wae maringkalinga, de' gaga cilinna. Mawatang memang, pa de' mubacai. Gitu. Nah, air itu mendengar. Ketika dia mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, mereka itu punya reaksi baik, sehingga insya Allah bisa menjadi obat. Iya, makanya tomatoatta riolo tu yakko engka appona malasa, tania tappa dottoro nobbi. Aga pale, ambil air. Bacangi Fatihah, bacangi salawat diminum. Masya Allah. Itu. Kenapa air Zam-Zam tinggi berkahnya? Di samping sebagai air yang mukjizat, Bapak sekalian. Yang kedua, air Zam-Zam itu di atasnya hampir setiap saat dia membaca Al-Quran. Dia mendengarkan tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De' nengka nappa tu tau ko tu mattawafa tu, yase'na wae Zam-Zam e. Iya mana nappa tu tau mattawafa ko tu, la corona mana pappettui. Pura maki siruntu la corona. La corona mana pappettui tau mattawafa. Dihentikan itu, Bapak sekalian, berapa hari? Itu. Coba. Setelah itu, bilang aja lettu makkukkuewe, de' sinappa tu tau. Pokoknya yaseng makkeda, meka yalo tengnga benni mennang, wedding ka maka mattama apa, menyam-menyam ku seddi makura-kura tau. Loki tette sebelum subuh, engka manottero makkeda wedding ka mai naseng kura-kura tau. Siruntu siki ko. Coba. Ya. Jadi boleh ambil air sebagai pengobat. Ataukah engka tau biasa seppu-seppuki, jappi-jappiki to? Boleh majappi-jappi itu, artinya selama yang dijappi-jappi itu, maksudnya udah pakai majappi ro bersumber dari Al-Quran seumpamanya atau di hadis, insya Allah. Apa engka to tu sini teman-teman lebih kengke hadere pappajappinna Nabitta. Ya. Iya ko engka naseng mapeddiri watakkaleta, letakkan tangan kanan pada yang sakit, bacakan Bismillahirrahmanirrahim salasa marrat, dibaca Bismillah tiga kali, kemudian, iqra, bacalah, apa itu? A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Nah, iya ko Nabitta, de' nakkeda pajjappi nasaba tania ogi. Gitu. Karena Nabitta Ara, jadi makkeda iqra bihadza doa, bacakan doa ini. Wah, itu si Indonesia makkeda bacakan doa ini, idi laogi makkeda jappiangngi. Pada mau itu? Sekarang ini de' namelo jappi, Bos sekalian. Padahal Nabitta sendiri pagguru pajjappi, bahkan engka pajjappi napagguru Nabitta salah satu riwayat itu, siapa yang sakit terus dibacakan ini, doa ini, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka." Yako burane. "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaki." Yako makkunrai. Dibacakan tujuh kali. Apa kata Nabi? Dipastikan disembuhkan penyakitnya oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Iyanaro idi ogi yasengngi pajjappi. Engka to majjappi massalawa mi. Itu. Maderri mi seddingi tantanganna to ko to majjappi. Maccacca topi mi tero tau mele jappi, apa kamma to me mate jappi. Ustaz, loki jo mite amboku. Lo na mitai ka magi na semittani malasa kasi. Lo na mite kede jappi-jappi, Ustaz. Jappi-jappi toni. Pas besok pagi na telpon ka ero anakna ro. Kede, Ustaz, yobbiki mattaksiah. Makkeda ka, "Ih, niga mate?" Makkeda maniha, "Ero tajappi wenni." Astagfirullah. Kei, nasangammai dijappi na mate. Itu. Ini termasuk usahata idi tolinoe, Weddikki majjappi. Ataukah datang ke dokter. Silakan berusaha. Yang penting sini teman-teman lebih kengke hadiri, kita minta hanya kepada Allah. Nah, itu intinya. Iya, ko engka nalengi yonroi millau adisingeng, millau sogireng, ai, bahaya sudah. Iya, ini bahaya. Maderri to tu tauwe sembarang nonroi mangillau, yakko mangingini monro mancaji anak dara. Ya, semarkota, merakko tajeng. Kale maga tu je kasi wallakkai. Padahal apa keliling cari tempat. Tidak apa-apa kalau seandainya sini teman-teman bikin kayak dari ketua, coba amalkan ini, boleh. Amalkan ini. Setiap sujud terakhir baca, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Amalkan itu. Ko sujud paccappuraki, pura tabaca subhana rabbiyal a'la, tabaca ni ro, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Poja kasi mita kale-ale Puang. Turi alalaikum je Puang. Lalaikum matinro. Wa anta khairul warithin. Idi nawakkele kaminang makanja. Insya Allah. Silakan coba. Itu. Nah. Boleh Bapak bilang hadis ini teman-teman bikin ke hadir. Ya. Nah, hati-hati. Aja kammaha nacappuriki ja. Betulna bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Mati dalam keadaan tidak baik. Ya. Makanya hidup ini sini teman-teman bikin kayak jadi. Jadi ada tongetta yewe kita ini insya Allah setiap saat kita harus bersiap untuk berangkat menghadap Allah. Mesti disediaki. Iya. Yang kita inginkan bagaimana supaya akhir hayat kita ini kita mendapatkan husnul khatimah. Pekko carana lolong husnul khatimah? Seringlah membaca doa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Eh Puang, pancajiangnga mate aku kasi mate ri tengngana gau madeceng. Iyaro tu rita baca ro. Asal puraki massempajang, tappa melo doaki, baru terus kita ingat doa ini, usahakan dibaca doa itu. Insya Allah saya ingin yakinkan malam ini, yakko engka tau tuli nabaca paddoangengngewe, iya, namase Puang Allah Ta'ala, de' tamate ko tania ko tengngana anu madeceng. Iya. Karena kita tidak tahu, Bapak yang hadir. De'ni risseng matu kada kenroki je mate. De'ni risseng tette'na, de'ni risseng tanggale'na, de'ni risseng essona, de'ni risseng onronna, bahkan penyebabnya kita tidak tahu. Itu dirahasiakan oleh Allah. Sininna tau linoe pura manenni naturu Puang Allah Ta'ala makkeda idi matu. Tette sikoe tamate we, essona akkue, okko tujunna, akko saba'na. Semua sudah diatur oleh Allah. Iya. Nah, persoalannya kemudian, nasaba narahasiakan Puang Allah Ta'ala, oke lah, kita terima, terserah Allah mau wafatkan saya di mana. Yang penting saya wafat dalam keadaan husnul khatimah. Melo togi makkappala ka, pona leppu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi makkappala ka, nalabu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi pemmatinro ka terru mate, yang penting saya husnul khatimah. Itu yang kita inginkan. Ya, karena hidup, Bapak yang hadir, ini kita ini sebagai tamu, dari awal saya katakan, kita ini sebagai tamu, kita akan dipindah tempatkan dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Perjalanan kita ini masih panjang. Ya, walaupun kita sudah dari alam arwah masuk ke alam rahim perutnya ibu kita. Setelah itu kita keluar dari perut ibu ta masuk ke alam syahadah. Alam syahadah ini adalah alam persaksian. Onroang mappesabbiang manengngi gau'ta. Kenapa disaksikan, Bapak sekalian, amalan kita? Apa yang kita lakukan itu menjadi saksi nanti di akhirat. Iya. Malah ada buku pernah saya baca, Hajar Aswad, di, iyaro makkukkuewe, kegiatan saya itu banyak lagi memberikan manasik haji. Iyaro wita mega makkukkue pammekka, iyaro pabbici marummu mi bua roca. Na de nengka lo Mekka. Aja lalo sappo talisu ko de tabaui Hajar Aswad. Aja lalo talisu ko de pura mabbau. Jadi pemahamannya ini makkeda nasengngi de nessa haji ko de to pura mabbau. Padahal jadi dia paksakan. Oh, bahaya. Justru saya kalau memberikan manasik, jarang saya tidak sampaikan ini. Tidak masuk rukun haji, tidak masuk sunnah haji tanpa cium Hajar Aswad, yang lain empat rukun dilakukan, wajibnya dilakukan, insya Allah. Iya. De natama rukun haji, de natama wajib haji. Itu hanya sunnah mencium. Kenapa sunnah mencium? Karena Nabi juga pernah mencium. Sampai sahabat yang berkata, "Bennengngi naseng de witaki nabau Nabitta, iya de toboki." Ini kan hanya batu dikirim oleh Allah dari surga. Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Hajar Aswad itu punya mata. Nita maneng ero pura mabbau makkeda, "Oh iye, lo Mekka karena Puang Allah Taala. Oh iye, memi lisu mabbello iye." Mancaji sabbi ro maturo. Ko iye, iye, melo mi lisu yobbi aji. Nah, ini tu bahaya tu maderri ko engka pettala undangan. Na degahana. Itu deh. Undangetta ga iya, karo tania ndi, tania. Makkeda bali bolata, iya gare bolana, ke tania ndi, tania. Kede ma niga setta kede. Najallo i songko ajinna kede. Haji Purada ndi. 350 juta iye. Kenapa? Berangkatnya bukan labbaik Allahumma labbaik, tapi ingin kembali dipanggil haji. Iya. Ya, ya, Bapak biang hadir, tolli aji ka, de yolli aji ka, de tu pucai, apa gratis mo biasa. Jaji de tu ka, apa pakkeda he masoli, iya de, pak gratis mo to. Ini. Nah, sininna tomatoa malebbikkeng ke hadir. Ini saya ingatkan ini. Akan jadi saksi nanti. Jadi sininna gau taye, nasoti mana tu Puang Allah Ta'ala? Magi nasoti Puang Allah Ta'ala? Ini kan nanti dipertanyakan semua. Aga tagoreng iyaro watakkaleta ro? Iye, mupake moga makkasia watakkaleta tu, maka loppo warekke di singa Anda hidup sekian tahun. Aga tagoreng watakkaleta? Tapake moga sujud sesuai perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Umurutta dipertanyakan, wa an umrihi, umurutta. Aga tagorengi? 70 taung warekke wettu tuwo ri lebo'na tanae. Aga umpagoro 70 taunna? Yakkutana maneng tu matu, Bapak sekalian. Jadi umurta, watakkaleta, wa an ilmihi, paddissengetta, de toga lele mpagguru sala tauwe. Pangka to tau tu makkukkuewe, nasamuji tu de massempajang, yang penting makanja sipa guru sala iye. Poda memang ni makkoro, ayo tapalabai. Bahkan saya sampaikan bapak-bapak yang hadir sini, teman-teman bikin ke hadir. Kalau seandainya engka tau sipulu-puluki, terus engka koro mette pawiro makkeda namoji tu de tu massempajang, yang penting makanja mi sipae. Nah, sementara Anda paham terus tidak membantah dan tidak menolaknya dan tidak menyampaikannya, Anda pun terlibat. Membiarkan maksiat secara tidak langsung. Itu. Pokoknya makkedai, amoji tu de tu massempajang, yang penting sibawa pakanjaki, kawa tokki ditu ricanunu, kado-kado. Makkeda ro sesa e nasawa, "Tongeng ngapu haru." Weddinni mette, magi to mette, tabe sappo, taddampengka maraja melo dampaki. Saya itu, Pak, kalau ada yang saya sampaikan orang, saya anggap bisa ini buat saya, saya minta maaf sappo, ah. De kapan aku atu? Tapi ko yaseng kede, mattaungenna massikola, depa nengka wengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi tau pakanjaki sipa'na paja massempajangi. Degaga. Bennengngi akanjakenna sipa'na tauwe, napaja massempajang, nabitta pertama paja massempajang. Engka mopa gaccai sipa'na nabitta, degaga. Bahkan sampai Nabi itu disanjung oleh Allah dalam Al-Quran karena akhlaknya, bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad, coppo lagi to makanja sipa'na. Degaga uruntu iya, de wisseng ko uruntu ta makkeda, "Iko na Muhammad, jagona ko to pattahajju e." Degaga. Artinya apa? Onro perellunna ipakanjaki seng ampe kedo, tetap dilaksanakan kewajibanta. Mega to makkukkue yang hadir, luar biasa tauhidnya, luar biasa sholat berjamaahnya, tapi etikanya kurang ajarnya luar biasa juga. Tepa naseng guru, kali gurutta, iya ko engka tau mita rajin massempajang na kurang ajar tani apa? Mabbicara kurang ajar tani apa? Iya. Makanya ko mabbarakka sini tomatoa malebbi kengki hadire. Iya ko mabbarakka i sujudna tauwe. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tabe tambahami. Itu. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Makkeda gurutta tania itu namassu itu mabolongnge ko he. To? Na gampang mi tu ko mi pabolongi koe, mo siulami massempajang, asala sujuki taggogoresi. Teaga-aga yaregi tappu pakkubanni. Siulami tappa mabolong, inaro maderriki hera tau kede napa moji tamana masigi, weh, manakka tappa mabolong ko de. Jangan sampai Anda mau jadikan sebagai kebanggaan bahwa ini adalah simahum fi wujuhihim asaras sujud. Tania itu namassu gurutta. Benengngi iyaro namassu Puang Allah Ta'ala, de nakkeda simahum fi wujuhihim. Makkedami simahum fi jabahatin. Yasengnge jabahatin jidat. Na makkedami simahum fi wujuhihim. Ada tanda pada mukanya. Aga yaseng muka? Tappa. Aga tappa, aga isenna? Ada mata, ada hidung. Iya ko mabbarakkai sempajanna te engka tanda-tanda ri pakkitanna maka kanja ile-ile matanna ko to siruntu. Makanja mabberekkada ko to siruntu. Itulah simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tenna itu mabolongnge. Mala ko engka kena muni tassempajang, to tuda-tuda ba to mala palu-palu, tette-tette, taccedde. Ini yang banyak salah paham. Bahkan ada pernah saya lihat di YouTube itu seakan-akan ini yang dimaksud ini yang hitam. Disanggah oleh guru kita Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Apa kata beliau? Coba periksa, bukan simahum fi jabahatin. Ini kan jabahatun itu jidat. Di situ simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ada tanda pada mukanya bekas sujudnya, bukan itu yang dimaksud. Iya. Iya, metu tu ko barakka sempajanna te, Pak. Subhanallah, kanja paji mabbicara. Lalu tu yolo, sideppe tu massempajang tabi-tabi. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Akhlak ini perlu diperbaiki. Anak kita ini coba akhlaknya. Maka taseddingi di tomatoa ko makkeda anakta, "Idi, Mak." "Iye, Mak." Emang ko makkeda, "Iko." Anummu. Engka metto je wita makkurtani anak-anak tu luppu. Iya, maderri ako uruntu tertolop maka nulle makkuturu kapang emmana. Tidak jauh dari situ, Bapak yang hadir. Iya. Nah, sekarang sini teman-teman lebih ke hadir ya. Jadi, ini dipertanyakan. Iya. Ilmumu ini kau apakan? Leto empat guru salah tauwe. Empat guru mo kita lo madecengnge. Iya. Sedikit-sedikit kau sesatkan orang. Pakanjaki. Itu. Bukan hanya ilmu ta dipertanyakan, bukan hanya jasad ta, bukan hanya umur ta, tapi ini yang paling membahayakan pertanyaan nanti di akhirat. Apa itu? "Wa maluhu fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Dari mana kau dapatkan hartamu dan kau apakan itu hartamu? Tabe, saya ulangi, yakko watakkale ceddi mi pakkutanana, aga mugoreng? Iyako umuru ceddi tommi pakkutanana, ko apakan itu? Paddissengengnge ceddi tommi pakkutanana, tapi harta dua pertanyaannya. Dari mana ke mana? Iya, makanya hati-hati ki Bapak yang hadir. Iya. Satu persoalan saja itu jadi dua pertanyaannya. Kau apakan ini? Kau dapat dari mana? Saya teringat itu ada guru kita, Kalibone. Ya, saya lupa namanya gurutta ini, Kalibone. Iyaro gurutta Kalibone, engka tau bawangngi loka. Loka matokko. Loka. Otti. Loka. Nah, lempa itu. Dua tunrung. Lettuki bolana gurutta, tappa engka gurutta messu, makkeda jolo ndi, aja jolo mpatame bolae, ha? Kade magi gurutta, kade jolo tanaiki ndi, niga loka iye? Kade lokaku gurutta, buana darekku, mario-rioka naseng mega buana jadi buakki gurutta iye dua tunrungnge. Kada, oh iye, melo sika tanaiki ndi, kada aga ro gurutta, kade iyaro lempata iyewe kenro tala. Makkeda tabe gurutta, awona nangnge bali dare'i wetta. Makkeda gurutta, tabe ndi na, palisui jolo pemeng iyolo kellokkoro sellaiwi lempana ajutta tala lempa lo mai. Coba Bapak sekalian, onro manninina tu yasengnge panrita. Iya. Coba. Kato tau, ai, de gaga yaseng. Lawi masigi e, sandala'na tenala. Lawi galungnge, we galunna tenala. Lawi galungnge, tellu iti'na tena itteiri. Lawi dare'e, metta keluku. Lawi bottingnge, male gore-gore. Itu gampang gore-gore koe. Aja lalo tamacapa. Bahati-hati ki pasigala, iyaro pura tala gore-gore loki podangi sappo. Kedi taddampeng ka sappo, iya tu biasa mala gore-gore. Kedi siappenne mala. Taponi kedi sipenne. Halalakengi sappo. Eko makkeda halal, alhamdulillah. Itu. Aja lalo tapa sekali tabe. Yang nggak biasa sipenne, lisu nanre anakta, nanre lakkaitta. Padahalnya ini tubuhnya tumbuh dari hal yang haram, aja tamaseleng matu yakko anakta panga-panga toi. Aja tahera ko anakta minno ko pesantrengnge. Nacongkil maneng lamarinna tauwe. Sampai ada ibu-ibu mau kasih pindah anaknya ke pesantren waktu saya masih di Allakuang. "Ustaz, mau ka kasih pindah anakku." "Ibu dari mana?" "Saya dari sana," katanya, "mau kasih pindah ke sini pesantrenta." "Kenapa kasih pindah, Ibu?" "Pokoknya setiap hari hilang sandalnya, Ustaz. Setiap hari hilang sarungna." Saya bilang, "Begitu juga di sini." Makkeda ibu, "Engka to panga pale okko ka iye." Makkeda, "Magi ro nengka masas, engka pesantren, engka to pangana. Ipagguru ga nasa teminnau kai." "Kenapa Ibu bilang begitu?" "Tidak ada ustaz di sini mau ajar anak-anak mencuri." "Kenapa boleh banyak pancuri, Ustaz?" Saya bilang, "Anak pancuri meto masuk di sini." "Kalau begitu, Kakak?" "Iya." Mawatang nasaba anak panga patamanga ki koe. Pekko carana? Wassele panga mpekka i watakkalena. De nullei, Pak. Makkeda anre gurutta Imam Ghazali, "Siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram." Bahkan tabe, ya kongka tau matoa turi anu haram napatamangi wettana anakna, justru menjadi ancaman buat orang tuanya. Sudah ada banyak kasus, Pak. Begitu saya selesai ceramah, terus ada kasus, melo nalallu bangkung ambo'na. Bayangkan, Bapak Ibu yang hadir, nalallu bangkung ambo'na. Iyaro magasanaro ambo'mu iyaro, tania tau niga iyaro. Tapi magi nalallungi bangkung? Karena sering memasukkan barang haram pada perutnya. Coba, nita balik itu matu anakta. Jadi kongka biasa mala gore-gore, ko pajai lalo mala gore-gore. Dewa cakki illaui je. Minta gitu. Kenapa tidak minta? Makanya istriku, beneku to. Makkunrai mato beneku. Sudah ku kasih tahu. Jangan lalo ambil gore-gore. Pokoknya gore-gore, kue apa, ya kongka nareaki tauwe, podangi makkeda tabe, idi naloloangi. Aja ni dijujungi. Ih, ko pale ini melo marekki nabawa moto, ya ko itu namariga moto ne tu yanre massotoki. Tala-tala ni matu tajuju, narekki to, tapi najujungi. Makkita mana bali kere-kere. Benena ustaz e coba keru. Padahal lino, alena malekki. Itu, saya minta maaf sini teman-teman lebih ke hadir. Saya bukan menggurui ki, tapi hati-hati ki. Sekarang ini orang kadang tidak memperhatikan lagi hal seperti ini. Nah, nggak biasa nih. Iya. Dan ini semua nanti dipersaksikan di akhirat. Ini tadi anu tatala aja. Saya punya pesannya orang tua saya ini sampai sekarang selalu ingat. Dua pesannya orang tua saya. Pertama, jangan tinggalkan sholat sesibuk apapun. Yang kedua, aja mualai barangmu ko tania anutta. Jalalu tali ko tania anutta. Saya minta maaf sekalian. Kalaupun ada yang biasa seperti ini, toba ki. Lo dampaki koro yang bersangkutan. Itu. Nah, demi itu napada tobana yoko dosata lo ri Puangnge sibawa pada rupa tau, de itu napada. Iya ko dosa ri Puang Allah Taala, ko metoki Puang Allah Taala melo dampeng. Tapi ko dosata pada rupa tau. Ada ibu-ibu bilang begini, "Iya nak ustaz e, maccenni ni massikola. Mega ladde ni sikola pura koe pole tokkoe beka we. Magi na mega sikola sedde wisseng anak saga pakko kasi anakku iye." Jadi kutanya ibunya, "Kayaro anakta iye, aga mi najama bapakna?" Aga najama bapakna? Naseng, "Iya motu ustaz." Ka aga iyaro? Sai. Akko muji tu naseng, Pak. Ka aga iyaro? Makkedasi, "Tissemmu kapang, Pak, ka de wissengngi." Ka de tu sikampong. Kadai, maji naseng de tissengngi, Pak, ka de wissengngi. Makkedasi, "Iya muji tu, Pak, megi ni jamai tau ero, ka aga iyaro?" De tu melo pau. Itu makkedami, "Tissemmu kapang, Kak, pakkoni pale taroni wissenni." Mangala na, ka taroni pale wissenni, he. Terus, kepi toba ni naseng, Pak. Oke, ditoba ni kakai. Pekko carana toba? Nasai na mangaji masigi, nasalaini jama-jamanna, Pak. Loni masigi, na bate loni masigi. Kedaka jolo, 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 jolo. Iya tu ko persoalan waramparang, taniaki okko Puangnge toba millau. Warenni contoh. Ka contoh, ko yalai sandala'na tauwe, tobaki palisu sandala'na tauwe. Ko de pale tulle palisu, tapodangngi, makkeda taddampeng ka, iya tu biasa male sandala'ta, apa reaksinya kalau dia bilang, "Ah, amang, waddampengiki," amang itu. Tappa masiga to nasikke, natikkang ero bacaku ro ibu, tappa makkedai, "Mawatanni, Pak Ustaz, e. Aga watangi?" Naseng, "De narisseng makkeda megala'na ni sandala nala." Contoh mi werengngi, tapi bukan makna intinya sandala, tania. Upahangi toni bacana, makkedai, "Inaro jero watanna, Pak, Pak, tania naseng siddi sandala nala." Toh? Sudah pahami mungkin bahasa saya, Bapak yang hadir. Makanya hidup ini hati-hati, Pak. Iya. Semua akan dimintai nanti pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Iya. Malah engka seddi raja. Niga melo sibanga matu, ko mate ka, ko kiburu'e. Niga menre limanna. Makkeda, "Pakoye, nigi-nigi sibanga, wareng maneng ero waramparakku ro." Wai, tappa engka mele sabai, tappa sugiki ji nasengi. Menre limanna kale, "Iya, Puang." "Niga setta?" "Nasella wase-wase." "Pole kega ki, kae pole Massepe." Kapalan ro besi te ko Massepe kan. Kela wase-wase sekku, "Iya, Puang." "Oke, catai senna." Catat. Walhasil mate rajae. Isappa la wase-wase. Kegini ero la wase-wase ro melo sibangi rajae biasa ko kiburu'e. Engkani pole. Keda, "Iya, Puang." "Cocok ni." Ke, mateni Puangnge. Sedia to, ke, iye. Pawani. Walhasil pura lemma iya rajae, ilemma mate alena tapi sipolomi. Walhasil engkai malaika e tanaiwi. Itanai tu alena. Niga setta? Ke la wase-wase, Puang. Kalau cocok ni. Magi ni yaseki la wase-wase, makkeda iyaro iya jama-jamakku, iya naele tottoni wase-waseku. Lo sappa aju, nappa ubalu. Oh, cocok ni. Meloki je tanai wase-waseta. Iyaro wase-waseta, kenroki mala dui telliangi wase-wase. Turi iyaro bang itanai, itanengi, nappa itanai si makkeda, "Niga nakkengngi aju pura muotta?" Itu wase-wasemu. Na depa nacapu pakkutana wase-wasena bawang itanai, depa nacapu pakkutana, narapi wettunna. Jakkani menre. Wah, mario manenni sijinna sawe muji ke taccedde minana tu rengnge, Pak, boso gilo poji nasa sappo taroi. La wase-wase alena mala maneng waramparana arungnge. Makkedai, jokkani tu takkajenna ningka tu, "He, maga tu sappo, aja mumewa kana mangkue." Tidak bette. Mario maneng bali kere sappo, nasai digaga, digaga, digaga. Kere, "He, pikku yaseng. Nedi mala maneng matu ranunna ro anu rajae ro." Makkeda taddampeng ka degaga wala. Hi, pikku yaseng nasa iye lagi wase-waseku cidde tania apa tu pakkutanana. Kolo maneng itu mi muturrepai ka iko menyama cawa, cawa ni amasessa. Masegi nasengi pakkutanai tania apa tu wase-waseku ba pole kega, polo kega. Iyaro bawa depa nacapu, nacapu wettue. Kali magukkui nasa degaga wala. Artinya makna cerita ini sebenarnya tidak masuk akal. Tapi intinya adalah apa? Semua yang kita miliki akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Saya punya ini, pakai ini, semua pertanggungjawabkan. Mobil saya kan saya pertanggungjawabkan. Tetap madiga lepak, Pak. Iya. Iya. Maka gitu kapa bagaimana bisa? Jangankan Allah, manusia saja mampu menayangkan ceramah Ustaz Zainuddin MZ itu berapa tahun yang lalu, Pak. Beliau sudah meninggal dunia. Ini kan YouTuber ini. Biar 10 tahun yang akan datang bisa disaksikan. Oh, Ustaz sipurang kakkue. Tette siko ai naccarama, mabbaju akko iye. Ini made in Indonesia, made in manusia. Tau makkebbo iye. Ko Puang Allah Ta'ala sutingganna, oh, tidak ada yang lepas, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Makanya hati-hati dalam hidup ini. Makanya tu mati aga naseng, iya macapa iya cilaka, iya matika iya salama. Hati-hati. Oleh karena itu, sini teman-teman bikin aja deh. Sekarang kita ini berusaha apa? Berusaha mempersiapkan diri. Paressa manengngi jolo jama-jamatta, immagi jama-jama sapar dalletta, bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala, napurio moga yarega de. Iya ko makkeda memang agamata tidak boleh, hindari, tinggalkan kalau Anda mau selamat, walaupun sekian banyak hasilnya. Iya. Mau sekian, sekian, sekian penghasilannya, tapi kalau dilarang oleh Allah, kalau Anda ingin selamat, tinggalkan. Namo cedde mi ko mabbarakka moi. Insya Allah itu membawa selamat. Iya. Iya. Seterusnya, kembali kepada persoalan, sekarang kita ingin berusaha apa? Bagaimana supaya kita mendapatkan husnul khatimah? Iya. Bagaimana cara mendapatkan husnul khatimah tadi ini? Termasuk doa-doa yang saya sampaikan tadi, "Allahumma inni as'aluka," atau kade tapalai, di mana kita selalu sholat? Di masjid mana? Umpamanya di masjid ini, sampaikan Pak Imam. "Pak Imam, deni apa la idi paddoangenna je iyewe, melo tulunga ini di naturi bacai. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Napatujui ni timunri. To? Ko makkanni Pak Imam, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Makin munri, "Amin." Napatujui ni tu. Itulah sebabnya kanja'na ko tolo mabbere jama. Yang kedua, kanja'na iya ko maddoa bere jama imangnge, napatujui gandenne monri. Itu. Pada-pada ko kunnu i tauwe kan? Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana. Maka tu ni munri, "Amin." Oranewe makkunrai dalam hati. Toh? Nah, tadi apa tu itu paddoangenna Pu Imam tu pas sekalian. Makanya jangan ki malas ikuti doanya Pak Imam. Magi Ustaz, bisa saja ada doanya Pak Imam nabaca, de tapala idi. Itu. Makanya tabe, engka ma Pu Imam, ko ti tabe Pak Imam. Ina tu ko to melo doa Pu Imam, pake ki mai. Supaya nengkalinga te ko makkeda, "Oh, i doa kematian i." Oh, iyana naseng Ustaz, ya, amin. Iya ko Allahumma, mana, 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 mana. Allahumma, gaji tu Allahumma. Lettu itu semangatna tu makkamingi munri ko makkani, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina." Amin. Apa kata Nabi? "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Na itu tu millau doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongengngi appala pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsiwi di appalangnge naseng Nabi. Iya. Nah, jadi ini penting. Aja tamengngi melo doang. Kalau ada yang di sini selalu berdoa, minta, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah," atau, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," insya Allah saudara tidak wafat kecuali dalam keadaan kebaikan. Iya. Wedding mato melo doang makkeda, "Ya Allah, wafatkanlah saya di hari Jumat." Boleh. Tuh. Tapakanjaki berarti to melo doang. Eh, Puang, tennapodo kasi Puang tapamateka esso Juma. Tengkalingamu ga? Engka ma tambana cedde, tengkalingi. Itu siko makkedaki, "Eh, Puang, tennapodo mateka essona Jumae," berarti Jumae matu iye. Makanya makkedaka hati-hati ko melo mopi to, walaupun itu sudah diatur oleh Allah. Maksud saya, ko makkedaki, "Eh, Puang, tennapodo kasi wafatkan saya di hari Jumat," insya Allah. Kalau bukan ini, Jumat berikutnya, Jumat selanjutnya. Waktu saya ke Tanah Suci mendampingi jamaah haji tahun 2015, ada guru saya pesannya sama saya luar biasa. Beda dengan yang lain. Ya, biasa tu engka to mappesan, "Eh, Puang, Ustaz, engka ma Ustaz matu, mau daster mi. Apa mallari ada tu je wita ko kampotta, Pak, ye. Makko mato kapang kodi, ko tollo umrah, ko tollo Mekka, mattajamana bali bole, na de nengka janci. Makko mato gokko. Mattajamana ngaji bali bole, na de nengka janci ki. Barakka namo, je mo cilla mi." Ini ke sekalian. Tapi ini guru saya, dia bilang apa? Ya, ko lettuki matu, Ndi, Mekah, lo doangka. Aja mo galengngi. Kagaro, Ustaz? Kede melo tulung ka lo doangka, potena podo mate ka essona Juma. Mudah-mudahan Allah wafatkan saya di hari Jumat. Iya moro bang nasa telu doangka ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan saya diwafatkan di hari Jumat. Kenapa orang minta mati wafat di Jumat? Ya, apa kata Nabi? "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," meninggal pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," atau malamnya, "illa waqahullah fitnatal qabri," melainkan Allah bebaskan fitnah kubur. Ena kan dipakkutana? Itu. Makanya ero dena marigaga jillau, "Ya Allah, wafatkan saya di hari Jumat," tak apa-apa. Itu. Iya ko mampu tabaca, insya Allah. Iya, saba dena disapa makkeda suaga tamate. Ilang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya memahami bahwa takdir itu bisa berubah. Atas permintaan hamba kepada Allah, Allah yang mengubah takdirnya karena kehendak Allah sendiri. Iya, ko engka tau makkeda tidak bisa berubah takdir. Apa maknanya doa hambanya? Aga tujuan disuruh ki melo doang? He, coba kere. Makanya engka tau tu tau lima bos. Kala kere aga ji pi yala melo doang na pura napatentu Puangnge. Nisseng Puangnge makkeda aku, wehe. Kako makkeda itu pole aja na pale mutimpu ko manre ki. Ite-ite bani nanre kan nisseng mopa mitu manre. Itulah ada usaha kita. Terus, kenapa disuruh ki berdoa? "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Kita minta pada Allah supaya diberkahi ini yang kita makan. Iya ko mabbarakka anrewe tamo ko wettangnge, Bu, tabe, ya. Bapak Ibu, iya ko mabbarakka itu nanrewe tamo ko, nasaba berdoa barik lana, maka insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Toh? Yang kedua paling hebat, iya ko mabbarakka iyaro nanrewe tama di wettangnge nasaba doa tadi ini, maka ringa watakkalewe pake makkasiwiang. Siapa yang menggerakkan dengan mudah? Barang-barang yang masuk karena berkah. Ya. Sisala tu bensingnge sibawa Pertamax. Solar sibawa Dexlite. Maringa lari. Bettuanna gambaranna ero, iya ko masoli-soli matanre barakka'na, insyaallah tama. Tapi tabe, namotu tapake Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Palakko je, tapi iti innau. Terima. Tena barakka, pamissa makkeda iti innau ye. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Makanya, siapa yang meninggal hari Jumat atau malamnya? Yasengnge malam Jumat, Kamis, terus sudah maghrib. Tak? Wenni aga, wenni? Wenni Aha. Ya. Toh? Yasengnge wenni Aha, pura mangaribi. Makanya Ibu tabe, perlu ki ditahu ini. Bedakan kalender Hijriah dengan kalender Masehi. Iya ko kalender Masehi itu ko bolata Januari, Februari, Maret, April itu, itu berubah waktunya di jam 12 tengah malam. Ini tu yampeng tette 12 mappabbettu ni tauwe. Bettuanna aga, mattahun baru ki. Jadi kalau kalender Masehi, perubahannya itu di jam 12 tengah malam. Ah, jadi pada ko Pare-Pare ceritana anak muda e, tojokka, tojokka ustaz, ko rapi tette 12 mappabbettu ni tauwe. Aka dituru to puru maccenni, nasangka to puru sibaki cewetta. Pekko pole tanggal salengnge, tanggal Hijriah. Itu? Sekarang ini bulan apa? Masuk sudah Sulqaidah. Sebelum Sulqaidah apa? Syawal. Sudah Syawal apa? Sudah Sulqaidah? Astagfirullahaladzim. Dua mina apalah. Syawal bawa sibawa Sulqaidah. Ko pura Sulqaidah, Sulhijjah. Iya matu tu Sulhaji. Ko pura Sulhaji aga si? Iya miro mega mapala wita ro susura Muharram. Passero. Ini kalender Hijriah itu berganti waktu di maghrib. Makanya yakko mangaribi pura, esso Kamisi pura mangaribi, tamani tu wenni Juma. Kalau ada yang seandainya orang Islam beriman meninggal pada maghrib, ya, hari Kamis malam Jumat sudah maghrib, maka itu termasuk sudah, ya, akan dibebaskan dari fitnah kubur. Nah, tapi tabe, de to tu na iya manenna selleng mate, mate esso Jumae bebas. Idi tamate jolo. Ko le mappabbitte esso Juma na mate ko appabbitte yang ada kennai. Mappallaga jangkerre majjuma tau e. Na to jangkerre na mate. Mati konyol. Nah, sama ibu-ibu yang melahirkan. Melahirkan, meninggal. Dah, mate mallureng kapang sana dah. Memmanai, na mate. Itu kan mati syahid. Kalau dia Islam, terus beriman, yang ketiga, periksa hamilnya. Tampu lempu moga. Namo selleng, ako tampu jekko. Tepamma tampu jekko. Nikahnya tidak sah. De' nessa nikkana mattampu. Sekalina memmana mate. Ah, mati konyol. Makanya hati-hati ki. Tapi insya Allah orang yang selalu berdoa minta akan diberikan petunjuk oleh Allah. Ini perlu. Ya. Yang kedua, siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, usahakan ada amalan yang kita lakukan, ya, engka amalan ipagau, yulle pannennungengngi. Di? Ada amalan kita bisa dawamkan. Ipannennungengngi ro amalae. Umpamanya salat duha. Amo ta'duang rakami, yang penting yulle pannennungengngi, ta'duang rakami, tapi itu yulle pannennungeng. Insya Allah. Iya tu wedding nassabariwi kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mo ta'duang rakami duhata atau ka tahajudta. Amo ta'duang rakami, yang penting wenni-wenni, jarang nellei. Atau ka de' putuli mattahajud, sempajang witirina, tatellung rakang. De' namelo melle iyaro, ko de' napura mawitiri, de' namelo matinro, ko de' napura mawitiri. Itu insya Allah bisa. Iya. Atau karena juga dengan cara berzikir. De' namelo melle zikirina, astagfirullah 100, Allahumma shalli ala Muhammad 100, la ilaha illallah 100. De' namelo melle rasa sesuai. Insya Allah itu bisa mengantar jadi husnul khatimah. Iya, apalagi Bapak sekalian, ada orang sedekah subuh. Sedekah, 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 sedekah. Pokoknya majana seddi ko nasidekah. De' nengka naparikanto majana seddi ko nasidekah. Ah, tapareke madeceng itu. Itu bisa mengantar insya Allah menjadi husnul khatimah. Insya Allah. Iya. Jadi tabe, kalau seandainya Allah ingin mewafatkan di mana saja, ya Allah, yang penting saya husnul khatimah. Itulah yang kita inginkan. Seterusnya, alena almarhumah. Beliau ini berada di alam barzah. Saya setiap kali bertakziah selalu sampaikan ini, karena ini memang sangat penting, Pak. Ya, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa iya tu to mateta de'pa gaga lettu. De'pa gaga tama suruga. De'pa gaga tama ranaka, de'pa gaga. Engka ma podangngi appona makkeda engkani nene okko suruga. Makkeda appona, "Tidak begitu nabilang guruku. Semua masih berada di alam barzah." Itulah sebabnya barzah itu adalah perbatasan. Tengkalingai, barzah itu kalau saya bisa bahasakan itu seperti perbatasan. Iya, ko ke perbatasan, ko mapparessa tau ko perbatasangnge, iya na tasalama okko amani lettu tu. Asal aman ko perbatasangnge. Itu pada waktu corona. Mapparessa tau ko perbatasangnge Soppeng. Saya ada undangan ceramah di Cabbeng, Kabupaten Soppeng. Siaga kabupaten upole, Pak, paling ketat Kabupaten Soppeng. Itango toe. Ceritana Pak Sopir, Pak, matinro ka. Tango te, Ustaz. Perbatasangnge. Majjello kana sebelum munri. Kacelleng ero polisi kan. Ko, ya. Matuanna matinroi. Tapi ko dah. Jadi, labe. Narapi si melo tama kota Soppeng, gabung TNI Polri. Apa lo bilang Pak Sopir? Sudah tadi diperiksa di perbatasan. Oh iya, amang. Apa pura na periksa perbatasan itu? Ko aman ni ko perbatasan, insya Allah aman ni. Pada-pada to lambar saya. Makanya yang hadir sangat juga menentukan keselamatan orang yang meninggal, bantuan orang-orang yang masih hidup yang ditinggalkan oleh almarhumah. Siapa di situ paling menentukan? Pertama anaknya. Itu pura makko itu ko meloki mallupaiwi amma'ta. La ilaha illallah. Ettata naparakaiwi, alena tampu'ki, alena millau doangekki, alena passikolaki, segala-galanya. Masaki melo tallupai iye. Hati-hati, Bapak sekalian. Makanya agama itu mengecam orang-orang yang durhaka pada orang tuanya. Hati-hati. Iya. Sekarang ini, Pak, kasus-kasus itu, dena namarejjing isappa to madoraka ko to matoanna makkukkuewe. Dena marejjing, yukka bawang HP ta dioki anak-anak yang durhaka. Kamani tu menre? Iya nagere'i ambo'na, iye, natarungkoi indo'na, napasse indo'na mattanda tangang. Hai, kemana nih? Hati-hati kita. Saya boleh cerita, saya di mana-mana juga cerita ini. Ini kejadian karena saya yang lihat langsung. Cerita langsung sama anaknya. Makkeda iyaro ustaz, iya emmakku, wettunna mate bapakku, engka silessurekku millau mana. Warisan. Makkeda iya naseng silessurekku, iya makkukkue indo'e, parelluka dui. Meloka male manaku. Balu banni bolae. Makkeda emma'na, kenro na monro. Makkeda engka mo tu bolana silessurekku e. Pokokna makkukkuewe de ulisu ko de wala mana. Balu bolae. Napassa indo'na. Sampai-sampai iyaro maccurita ko iya, makkeda napassa indo'ku ustaz mattanda tangang. Alena lima ataunna makkatenniwi tangang kananna ammakku. Napattanda tangang. Napassa melo balu ero bolae. Itu apa yang terjadi, Ustaz? Purana napattanda tangang, kurang lebih 1 minggu kemudian, tidak bisa bergerak tangan kanannya. Silessurna curita ka ye. Tania curita lele, tania. Makkeda silessurna, okko iya, de nakailo lima, Ustaz. Gangkanna boro, gangkanna mabbettu, gangkanna mate. Meninggal. Manengka tapaboro bawangngi limae. Itu. Jadi ku tabe, saya minta maaf dengan sangat, dua tu dosa napercepat Puang Allah Ta'ala azabnya. Ingat kini. Dua dosa napasigaki Puang Allah Ta'ala tu paccallanna. Aga ero? Pertama dosa zina. Yang kedua dosa apa? Yang kedua adalah dosa durhaka pada orang tua. Hati-hati ki. Iya. Pade ruwita tabe, ah. Komeki mappabbotting. Katoji maderri undangan menre. Depa ji napura nikka tau, wengkani sikaddo-kaddo anakna koro. Depa napura nikka. Biasa mato dita, Bu. Di undangan to. Aga senna? Pre-wedding. Kau pasti biasanna? Da wedding, ha? To? Aga tu da wedding to? Bicara ogi, itu da wedding, bettuanna de da wedding. Haram bahasa Arabna. Pekko je carana kui biasa saya diundangkan nasihat pernikahan. Baru ka mau masuk, Ustaz, sementara nikah, ada mi fotonya, pada lebbana terpelese, berpelukan, apa. Tabe, saya minta maaf. Ini gerakan siapa mereka ini? Tania gerakan selleng mako. Itu namanya memamerkan gambar seperti ini, dilarang sebenarnya. Balumpi nikah, Bapak. Dena pada ko purani kawing mundur. Ai, de wissengngi bicara ogina. Ero kawing soroji makkeda kawing mundur. Tapaham maneng ka pada? Ya, apa nako kawing mundur ri? 1 Januari akad nikahnya. Hari besok menikah. De namarigaga mo melo soppui benena. De namarigaga. Apa salahnya? Kenapa tidak foto pre-wedding dengan orang tuata? Itu mamatta i cimbui. Atau bapakta ka sama-sama ki. Wih. Saya minta maaf, Pak, ya. Ya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sampai-sampai ada yang biasa telepon saya, "Ustaz, Deji naseng wisseng keda aga ji pakkuaka kesika magai. Nasa iya mau jama, iya masolang, iya wakka, iya reppa. De memang tuju jama-jamanna. Terus saya kasih tahu. Upodangngi. Makkeda kan itu kita biasa madoraka ri tomatoae. Engka to makkeda, "Oh, iyanatu kapang, Ustaz." Ayo coba. Tobat segera. Pekkoni cara, Ustaz, melo ka melo dampa na mate. Makanya saya bilang, jangan semudah itu Anda durhaka pada orang tua. Pekkoni ko mate ni makko to, lo ko melo dampa pekko carana. Dipakkoni adakku, perbanyak doakan orang tuata, sedekahkan orang tuata, insya Allah. Gitu. Engka toro pura mattelpong makkunrai, "Ustaz, deje wissa keda aga je kasi to dipakko akae. Iya ko engkai lakkekku maddibola tuli de gaga sussa matteru." Kakawa de to nangka to madoraka ri tomatoae. Kada de to sedding, Ustaz, makanja molo ko tomatoae. Yuponassi makkeda ka iya redi siattokki sipoji-poji lakketta nappa siala. Nasa 3 taung, Ustaz. Nakalinga mo? Kalau 3 taung, wedding moka makkutana. Makkeda iya, Ustaz, ka tabe. Iyaro wettu tasipoji-poji, de to gaga marigaga lettuki botting. Wah, lina mette. Kede. Ai, iyanatu kapang, Ustaz. Ya, i makkeda ka, wedding ga wissero? Kai masiri ka pau, Ustaz. Ka engka masiri ki, de wissakki, ka matelpongi. De to wissakki je, de ga solusi tu. Ka makkeda de taroni pale posas taddampeng ka, pauni. Ke saya katanya menggugurkan kandungan di luar nikah. Saya bilang langsung, "Iyanatu." Weh, pekkoni pale carana, Ustaz? Coba mandi tobatki sama suamita, baru sholat tobatki sama suamita. Mudah-mudahan Allah mengampuni. Makanya jagai anakta, Pak, Bu. Weh, jagai anakta. Iya. Coki makuke ralla. Coki na bale baulu de ga. Moje okko loboe na lato. Makanya hati-hati ki, Bu, tabe. Ya, oleh karena itu saya ingatkan, yang anaknya almarhumah, tolong doakan orang tuata. Jangan hanya setelah sholat, terutama di saat mau tidur sebagai tambahan, jangan tidur sebelum mendoakan orang tuata. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dua, sedekahkan orang tuata. Mau di masjid, mau di pondok pesantren, ya, yang penting insya Allah itu bisa menjadi amal jariah. Ya, ko macenne ko penda degati semunre massumba telepon muka. Sekarang kami lagi membangun pondok tahfiz sebagai tambahan, sebab penuh ni pesantren mau ke asrama putra. Kami lagi membangun persiapan untuk tahun ajaran baru bulan 8 yang akan datang. Itu namanya gau podakki to. Itu sitisseng itu ko dio podakki. Aja kamang kana taga melo makkapala, ko melo mabela-bela, bawani lo massepe. Tapi di sana khusus tahfizul Quran, khusus penghafal Quran. Ya, anak tamatan SD, tamatan SMP sederajat boleh di sana. Santri kami di sana sudah 170 lebih. Paling banyak santri kami dari Kabupaten Pinrang. Kenapa banyak dari Pinrang? Karena saya hampir setiap minggu masuk di Pinrang. Iya, waccaramu podanni tauwe, pada-pada iya wenni podanni. Hah? Siapa tahu ada anak tau sekalian, mau ki jauh-jauh. Tapi ko meloki mecawe-cawe, mega moto tu ko Pinrang e. Itu, imi ro bawa ko mecawe, maderri antara lao, dia poto lettu bale, yolo pilisu. Aku tu kelemahanna ko mecawe. Bayangkan di sana, Bu, ada santri dari Kendari. Pada memang nana kalau ko mali dia tu kamola. Aja lalu mulisu. Ma, de ni mana satu kali 1 tahun baru bisa pulang. Anti hari Lebaran, apa namanya, Ramadan. Iya ko sebelumnya ro mattelepon-telepon mi kasi, "Ma, rindu ka." Iya, ada muka je na, telepon kalau rindu ke telepon ki, uwa pale. Tunggu mi, tak apa-apa aja ni. Koro ada dari Kendari, ada dari Palu, Makassar, Polman, Pinrang, Pare, Sidrap. Alhamdulillah. Tapi khusus penghafal Quran, ada pelajaran tambahan, anak-anak kita belajar kitab gundul. Anak-anak belajar, insya Allah, bahasa Arab. Anak-anak diajar sebagai menjadi muballig yang profesional, termasuk saya pembinanya di situ. Saya selaku pimpinan yayasan juga membina dakwahnya anak-anak, insya Allah. Nah, jadi, engka makkutana pakkamajana siaga, ya, 3 juta lebih pendaftaranna, alena mato male iyaro, apa, engka toni lemarinna, engka toni kasorona, matteru battama kamara'e. Ya toh? Matteru battama, 3 juta 250 kalau saya tidak salah itu, Akkatoni lamarinna. Tapi iya ko siminggu mi napaja, de' ditala lamaring lisu. Dike saru tu ko malamana. Tinggal lemarinya. Ah, berapa per bulan, Ustaz? Per bulan itu 600.000. Setiap kamar lima santri, ukuran 4 kali 6. Oke? 4 kali 6, tallima mi santri. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Insya Allah. Ada lapangan futsal, lapangan tenis meja, siap. Pinggir jalan poros shopping. Bilal sebelah kanan. Ya talo massepe tateppuna. Keki pesantrenna Ustaz e. Ko de' panissa kada itu mabiccu e. Ko tallu pesekku to. Ah, tappa naruntu tau tu, de' to tu namarigaga ipau iyaro kakurangangnge supaya masiga nissa tau e. Kada ko tu biccu-biccu. Ko de' panissa ka tu bolong-bolongnge. Nah, insya Allah. Ah, jadi di pesantren itu pasti alhamdulillah. Ya. Ah, jadi seandainya ada ingin bersedekah, tania anak tetap pertama, namu sumbangan, itu bisa menjadi amal jariah. Mau di masjid, mau di pesantren, terserah, Bos sekalian. Tapi insya Allah di penghafal Quran kita ini, ya, iyaro de' nengka napettu ro masigi, iya bang napettu nonroi anak masigi, iyakko melo ni matinro wenni sampai jam 4 bangun bertahajud, setelah itu lanjut lagi menghafal anak-anak kita. Nah, jadi anak-anak kita selalu mendoakan di sana. 170 lebih mendoakan kita, insya Allah. Keselamatan ta, ya, disingetta, dalle ta. Insya Allah, saya pun pribadi tidak tidur sebelum mendoakan semua yang telah bersedekah di pesantren kami. Ah, makanya tabe, yakko iro tomatoatta elo dongengi, assidekkangi, ya, niatkan untuk pahala untuk dia, walaupun dia sudah almarhum. Yang ketiga, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Bacakan itu. Saya, tabe, semua yang hadir, Bobi yang hadir, sekarang kan ada pemahaman juga tidak mengaku bahwa itu tidak sampai. Menurut yang mereka pelajari. Tapi kita yakin juga karena kita juga pelajari. Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh sepakat itu sampai. Seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ah, guru-guru kita di sini, kalau di Pinrang, Kali Sidenreng, umpamanya kali gurutta Kali Ambo Dalle, satu ajaran semua, gurutta Kali Pabbaja, gurutta Kiai Haji Daud Ismail Soppeng, Asadia Sengkang, gurutta Asade. Itu semua satu ajaran, insya Allah mengakui bahwa itu sampai. Itu. Tapi ko engka makkeda nalettu, aja tabacai. Akkoro kesimpulanna. Apa iya siaga ni ukiring Fatihah de' to gallisu, alhamdulillah tu maneng mero. Ah, tu poi paji aku tanya, aku tanya lettu moga, lettu moga, lettu. Pai ko tu metto oke tu disapa rumah pangewangi. Ih, kunu e capa dia pangewangi. Kunu ki gede saka kunu ka. Kada iya mi tu na kunu Nabitta ko melong kabala, ada ku iya Nabitta nissa makkeda melong kabala. Iya pe de' wisseng jadi turi kunu ka. Kalau makkero ka makkero pa, makkero pemahamakku nampi turi kunu ka tu iya. Iya. Ah, ini penting bos sekalian. Iya ko nappa sisalaini panritae. Ki wedding manni tu yola ko nasisalaini panritae. Iya, poi di ku siddi mi guru yakkatenni turi mi tu, nakkeda guru tongeng iye, nde ni cocok, salah maneng itu. Malah ada yang saya mengatakan neraka maneng itu, alena batam surga. Saya minta maaf ini. Coba belajar ki dan belajar, insya Allah. Iya. Jadi tabe bahkan bisa diumrahkan. Di tomateta bisa diumrahkan, ada sampai keluarganya, anaknya pergi umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Ada yang paling hebat, hajikan seandainya belum haji. Di, ko engka tomatoatta mate, atau katuo mopi naiyakia madodonni. De' nulle to? Iya ko engka tomatoatta menre nomoro'na tau pemang. Keamani umuru'na? Kede 70 ni, Ustaz. Ai, ako iya, ina de' nulle makkedde aja tabawai. Sudah jo tudang. Pekkedeni ma. Ai, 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 de' naji ullei na ai ki. Aja na tabawai. Magi, Ustaz? Tasessaimi emma'ta ko laui na ko de'ga dampingi. Nappa ko pasawa'i meni teme. Niga mena sibang? Iya mena teddu matinro. Iya de' nasissang. Loni WC macet tama de' semassu e. Pekko tana masessa. De'pa nalettu iye, baru di pesawat. Sampai di situ banyak orang tua stres karena merasa tidak diperhatikan. Bukan tidak diperhatikan, megaki sibawa. Saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, mau bilang hadir. Biasa ta'duami 40 tau. Biasa matanre tellu, 40 tau. Iya kalau iya mana ko turidi mbame yurus-yurus magani, cemburu toi. Namegangi tomatoa. Coba saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Sedangkan engka anakna teddampingi, nako de'na maperru, mappangewami tu kutu lettu kutu. Makkeda memang aja mulau. Aga ni ko makkeji. Tu melo abbalanceng kasi ki yurusu. Tu melo masigi engka si ki yurusu. Turi makkomi tu yakko amo engka anakna ko de'na maperru. Ai, jangan harap sekalian. Oleh karena itu, badal hajikan saja. Ada yang dibayar 15 juta, 20 juta, insya Allah. Ada sertifikat telah dihajikan atas nama ini dan dihajikan oleh ini. Insya Allah sudah sampai. Demikian sampai sampaikan, taddampengeng ko tappa salah. Saya minta maaf, ko engka de' nasicocok pemahamatta, de' nasicocok agguruatta, sekali lagi saya minta maaf. Apalagi ko engka matu anatta melo tama pesantren, sekarang sudah dimulai buka pendaftaran. Silakan buka linknya, insya Allah. Ya, ada brosur juga di mobil. Ya, yako engka metto anatta melo tama, de' namariga malaki brosur. Toh? Saya bukan tidak mau kasih, tapi bisa juga dibuka di HP itu, insya Allah. Al-Hasyimiyah. Ya, atau linknya. Pale ko degaga anatta mu sumbangetta mi. Ya, kami butuh semen sama pembeli pasir untuk cor tempatnya anak-anak menghafal Quran. Ya, onronna makkapala naik terbentang pas sekali makkaluang. Ya, onronna murajaah. Insya Allah. Mungkin saya minta maaf kalau ada tambahan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.